Yaqnyir yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Gar narhaq luf yawqghaq navluf khoertav khawf Yeqsur Kali nuisar of-eu jeq nawmaf khoertav javluf-ur laer aernaeq mawf mir-a. Teugar durni iqnan aryamq lafkhoer khawf, dzeurlar ngae khawf tiqpov nyiq pov heukawv-anr tafler-awr nae maeqhaw ma. Aqjeq garkawv nga aernar, Jarlif lafkhoer tsaq-eu lof-aer nargawr deuq taqler-awr nae, aqduimaf gharduq Miqyaer-anr jan-eu, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq gharduq aqjox-aer muiq aqjox-aer ghae la laer maeq dzeur-eu ma. Teugar durni iqnan-aq, Jarlif lafkhoer tsaq-eu lof-aer nargawr taqler-eu jeq-anr tafler-awr nae arsaq saq-eu pov pyeuf-eu ma arlawr de. Teumirnae iqnan garkawv kawv ma heulof-aer taq-euq ma. Nar-eu gawr-eu taqler-eu jeq aqcawq-anr aqjox-aer bi keuv nya-eu laer, aqcawq-anr bi keuv-ir nya-eu, aqcawq-anr yawmuiq heujeq, nar-eu gawr heujeq bi taqler ni-euq arlawr de. Aqjox-aer aqyawfmaf-anr bi taqler ni aqdui gharduq aqjox ya jan la laer-eu. Aqduimaf siqnya-eu Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae, aqyawf nar-eu gawr jeq bi taqler ni gharduq aqyawf-aq lavsav naeq-ir-aq arlawr de. Arnaeq khawfni aqduimaf ya siqnya-eu tiqjeq jav-eu mae arlawr de. Heumyav jeq lafkhoer gar nae mawq-awr deuq khawf aqyawfmaf aqcawq-anr lavsav ma aernar, ngar aqjeq siqnya le, ngar aqjeq nya le, ngar aqsurghaq le laer, ngar aqjeq garkawv nae dzawlaf-awr aqjeq-anr nae bi taqler nya ni gharduq lavsav nya le laer ya siqnya-eu mae. Teugar durni iqnan aqduimaf Kalizaq deuq gharduq khawf, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr aqjeq danzar bi dan taq-euq la, aqjeq gharduq aqjeq laer aqduimaf-anr lafsawq bifnaeq taq-euq la laer-euq jav-eu mae. Teumirnae iqnan garkawv kawv ma-anr nae tafler-awr nae aerkhof mawf-eu arlawr de. Yaef jeq anr mae. Yaef jeq anr lafkhoer gar nae nyiq pav bir pav-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae ardanq bae pav oeq jeq aqter aernaeq mawf mir-awr de. Nar-eu gawr-eu taqler-eu jeq aqcawq-anr aqjox-aer bi keuv-ir nya la aernar, naqbar tif iqnan aqduimaf ya siqnya-eu tiqjeq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq-eu ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Maqngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir ni gharduq danzar dan taq-eu tsawrhaq pyeuf ma laer. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf heu ya siqnya-eu tiqjeq jav mae. Uqshoe ngaq nae aer lof-aer mawq-awr tiq ghaq, ngar aqjeq-eu danzar dan-awr nae, ngar aqjeq dzawlaf-awr nae, ngar aqjeq nya-awr nae aqcawq-anr lavsav luf le laer ya siqnya lof durni-euq, Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-ir-eu ghaqkhaer tiq ghaq pyeuf nya ma. Ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-eu danzar Yeqsur Kali nae ngaq-anr aqkawq biftaq-eu tiq ghaq ma laer ya siqnya-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif lafkhoer 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 20. Khoermirnae, ngamaf Kali-euq danzar danluf ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoeghoe-aer nawmaf-anr kurluf mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerlar-awq laer, Kali-euq danzar dan-anr nawmaf-anr shar-eu ma. Awr de, Gawrliqtu Kalizaq armur-anr ghaqkhaer Pawrluv nae bofnaeq mae. Ngamaf iqnan aqjeq gar mrluf nga aernar, Miqyaer-euq danzar aqjeq gharduq Yeqsur Kali-anr bisiqnya larni, Yeqsur Kali-anr bijan larni, iqbax bipov, binoeqpov noeqpar-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bigaq-awr nae, Yeqsur Kali-anr hageuf nya larni gharduq ngamaf danzar danluf ma laer, Yeqsur Kali-euq danzar. Aqjeq mirnae danzar laer aernar, Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav daef-awr, daefzaq khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar-eu nar, aqyawf mq khoertav ghofdaef ler-euq mae. Ghofdaef ler ngae tiqjawr, aqyawf zaqlanr deuq-anr aertaq-euq mae. Awr de, nawmaf mirkhanq doeni ir-awr, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq ir-awq. Ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflarni, awr de, heudeuq dawqtawvluf nawmaf mr ir-awq laer aqyawf aqduimaf-anr khaertaq-awr nae ghofdaef ler lof durni-euq. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq ir-awr, aqcawq Yeqsur Kali-anr bi hageuf larni gharduq-aq, saqlaq-eu gharduq taef maqngeur-a. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar Kalizaq ma laer aernar, nawr hawr ngar yawqghaq navluf nawq-anr dar-eu jeq pyeuf mae. Heu-aq nawr yasiq nya-eu jeq. Ngar-aq, Yeqsur Kali-euq danzar danluf ma laer yasiq nya mae. Teubaqda nae nawr aqcawq khoertav guiqlanq sharnaeq-eu, aqcawq-anr aqlaf bafdav naeq maqaer dawqtawvluf mrnya mae. Awr de, nyiq dawq tiqdawq, nyiq dawq tiqdawq, aqcawq-anr aqjox-aer bi keuv nya la, nargawr jeq bi taqler ni gharduq arlawr. Nar-eu tsawrhaq-anr lavtaq-eu jeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu lafkhoer nae aryaer huiq-eu mae laer nawr yasiq nya-euq mae. Awr de, nar-eu tsawrhaq tiq ghaq bi taqler ni gharduq, nawr yasiq nya tiqjeq, nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf ngae, jawrnan-anr guiqlanq dawq maeq ngae maqaer, yawqjeq-anr guiqlanq sharluf ngae maqaer, Jarlif dzaw aryaq-anr maeqluf ngae maqaer, khoerngae yaq-anr, awr de, aqgeu ngae yaq-anr maqkaq, nawr Miqyaer dawqkawq maeq ma laer ngeur nar, nawr yasiq nya-eu tiqjeq-aq, heugar deuq-anr tiqghaq nav narluf-eu jawr nar, tiqghaq nav jawrshar maqdov jawr nar, nawr guiqlanq yashar naeq-eu tmq. Awr de, nawq nae maeq-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq teu aryaer huiq mir-a, marmar dir pyeuf mir-a, tsaq mir-a, ngeur mae. Aerkhar maqza nya, Yeqsur Kali-euq dawq mir-a laer bisiq bimawr nyani gharduq zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq ghae jeq, Yeqsur Kali mr maeqnaeq lof-aer nawr khawf yamr tiqjeq pyeuf-eu mae. Arhu de, 1 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 20 heulof-aer taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, dawq ngaeq-eu gar taf-eu maqngeur-a, baoq-anr taf-eu mae. Arhu de, baoq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caerganq dawq aqduimaf maeq ngae, marmar dir pyeuf mir-a laer ngeur nar, dawq ngaeqdov taef maqngeur. Aerkhawf, baoq anr mir-a, tsawrhaqzaq daefzir-anr bimuiq bidzaq lar nya mir-a, bi lavpar nya-eu mir-a laer bisiq ler ni gharduq, aqduimaf-anr Miqyaer dawq biftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer heulof paer aertaq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, baoq pyeuf-eu mae laer. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, baoq pyeuf-eu mae laer. Laer sanqbof dzaw jir-awr nae, ngaeqdzae-awr nae, dawqdaq ngaeqbyov-awr nae heulof taef-aer jir-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nawqnae yangaeq-eu yawqdawq navluf, Miqyaer-euq dawq dzarir lafkhoer nae kharngaeq yawqdawq navluf-aq, baoq pyeuf-eu mae laer arlawr de. Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 1-anr nae 2 heulof-aer paraer taq-euq mae. Khoernar, Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq-anr kur-awr, naef dawqtawvluf-anr taedov naeq nyani maqaer, nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq naeq nyani maqaer, aqyawfmaf-anr baoq bif-euq mae. Miqyaer uvlanr-eu garkawv maeq-eu maeqni maqaer, nar-eu deuq-anr lavtaq ni maqaer, aqyawf aqyawfmaf-anr khaerghae-euq mae. Hawsher, Yeqsur Kali nae aqyawfmaf-anr bifnaeq-eu dawq, zaqlanr 12 ghaq-anr, aqyawfmaf-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir laer ghae ngae, bimr dzaw-ir ngae, baoq bifnaeq taq-euq mae. Baoq khoer aqjeq nga, naef-anr taedov nyani maqaer, nar-eu gawr-eu deuq-anr bi taqler nyani maqaer, aqyawf aqkawq bifnaeq taq-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf guiqlanq dawq khar maeq ngae, Jarlif khar maeq ngae, yawqyamq navluf khoerngae yamq-anr nawr aqgeujeq ya anr nga laer aernar, aqyawfmaf-anr guiqlanq ya sharnaeq-eu, ya sharcaw-eu, arlawr aqjeq gharduq nar-eu gawr deuq maqaer, jawrshar maqdov gharduq maqaer, noeqshaq khanqlanr deuq-eu gharduq maqaer, nawr guiqlanq ya sharcaw naeq-awr bi taqler ni gharduq, nawq nae maeq-eu teu marmar dir mae, aqyaer huiqdui dui mae de laer bisiq nya ni gharduq, nawr yamr dovlef-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr de. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr 9 lafkhoer heulof paraer taq-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr nuideuq 70 ghaq-anr tser-awr, aqyawf ir-eu laer ghae-eu yawqmeuq navluf yawqpu navluf-anr nyiq ghaq tiqgar nyiq ghaq tiqgar laer aqyawf-euq maeqhu nae bi ir-euq mae. Khoergar jawr-eu nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq naeq-awq. Miqyaer uvlanr-eu jeq nawmaf-anr paele shaw-iq mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-awq. Heu-aq Yeqsur Kali nae zaqlanr 12 ghaq-anr taef maqngeur, 70 ghaq-anr nyiq ghaq argum argum-aer bi irdov-euq mae. Aqyawf maeqhu nae bi irdov-aq, anr de, nawmaf ter ir-awq. Ngar ir laer ghae khoerdeuq-anr nawmaf ter ir-awq. Aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Miqyaer uvlanr kakhof-eu jeq garkawv maeqnaeq ir-awq. Khoerlof durni-eu, nawq nae khar ir-euq yawqmeuq navluf-anr aqjeq aqjanr nga aernar, nar-eu gawr-eu tsawrhaq jawr nar de, khoergar deuq-anr khawf lavtaq naeq-awq laer aernaeq-euq mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer nae aqyaer huiq tiqjeq mawrlar nga heu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq bi taqler ni gharduq. Teumirnae heuyamq lafkhoer-aq tiqghaq nav noeqbanq-eu khawf jav mae. Mawq-awr jawrlar-eu gar, jav ghaq javlur javlar-eu gar, anr de, guiqlanq sharnaeq-awr bi taqler-eu teu maqloq-ar. Mawq-awr jawrgar ir nar ghaq laer aer-eu mae. Teu khawf tiqjeq dzaq aernar tsaq mae. Mirtsaq khoertav daef-eu siqjir paw nae, aerkhawf saflar paw tafler-awr nae nawq-euq jan-eu jeq lafkhoer tafler-awr nae nar, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer Jarlif-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar, aqyawfmaf byav zir daef-eu zif-eu dawqkawq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur Kali nae aer-euq dawqkawq teu arhu aqyawf daef ngae taef maqngeur-eu, iqnan aryamq-anr khawf, zaqlanr deuq aryamq-anr khawf, iqnan aqduimaf daefluf aryamq-anr khawf zmq nya-eu Jarlif dawqkawq pyeuf-eu mae. Anr de, teumirnae aqnyir deuq-or, nawr saqlaq maqaer, kavma kav maqaer, puqzaq maqaer, nawr Kalizaq tiq ghaq Miqyaer dawq ya ngaeqdov ngae tiqjawr, nawq nae ngaeq-eu teudawq marjawv ni ghae mir-a, tsaq-eu dawr-eu Miqyaer dawqkawq mir-a laer bisiq nya ni gharduq, tsawrhaq tiqghaq nav loq-eu jeq guiqlanq bae sharcaw mawf nar, nawr sharnaeq-awq. Nawr-eu gar pyeuf-eu mae. Aerkhawf bi taqler-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf bi taqler nyani baoq biftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq dawq tsaq nga, ngeur mae, geur mae laer bisiq nya ni gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr aqkawq bifnaeq taq-euq mae. Anr de, smrdawq tiqdawq aqnyir deuq-or, nar-eu gawr-eu deuq taqler-eu teu aqcawq-anr aqjox bi keuv nya nga laer nar, aqdui yasiq nya jeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq khoertav aqlaf bafdav naeq-awr guiqlanq sharnaeq-awr de. Aqlaf bafdav naeq-eu, iqnan aqduimaf Kalizaq yawmyaq ghaq noeqbanq noeqlaeq taq-eu jav mae. Aqcawq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq nya-eu teu-aq, saqlaq lor laer artiv maqkeuv ler deuq, saqlaq lor laer aryaq maqza-eu deuq, aqlaf maqbafdav nya, aqlaf maqbafgor nya laer tiqghaq nav noeqbanq taq maqngeur-a aqnyir deuq-or. Yeqsur Kali aqduimaf-anr aernaeq taq-eu dawq-aq, yawqghaq navluf gharduq, yawqghaq navluf-eu gharduq bifnaeq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Anr de, saqlaq lor laer aertaq-euq Jarlif dawqkawq khawf maqjav, maqjav uqtaf, Yeqsur Kali nae biftaq-euq aqcawq-anr khoertav aqlaf bafdav naeq-awr guiqlanq sharnaeq aer ha, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf gharduq bifnaeq taq-eu jeq pyeuf mae. Maqkuv yawhuiq 6 yawnyir 5 lafkhoer, nar-eu tsawrhaq-anr aqlaf bafdav-awr bi taqler-euq maqngeur nar, Khoergar baoq huiqdui dui-eu tiqjeq maqjanr nya. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 40. Nanrma ga-anr ghaq-awr nae nar-eu gawr-eu ghawqmya jeq nar-eu tsawrhaq-anr khar sheuqlaf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrhaq khoerdeuq-anr Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf yawqghaq navluf-eu khoertav aqlaf bafdav-awr bi taqler-eu mae. Yeqsur Kali aqduimaf-euq Sanqpaq, aqduimaf-euq saqlaq pyeuf-eu ma. Aqyawf mr-eu jeq aqduimaf mr-eu khoer-aq maqlaeq-a. Aerkhawf aqyawf nae maqmr-eu jeq aqduimaf mrlar nar khoer-aq yawlaeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf Jarlif heudeuq lafkhoer nae aqduimaf-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu marjawv ni mawrlar nga nyir deuq-awr, Yeqsur Kali aqyawf jawrgar kharlar-eu yawqghaq navluf-anr, aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawrgar kharlar-euq yawqghaq navluf, aqyawfmaf tsawrhaq navluf nar aqyawf jawrgar lar-awr nae aqyawf nae aqlaf bafdav-awr bi taqler-eu mae laer. Teumirnae hawsher, nawr khawf aqlaf bafdav-eu aqkawq za-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Nawr saqlaqzaq nya laer nuima taqcawv. Nawr kavma kav taef nya laer taqcawv. Nawr saqlaq lor maqkeuv ler nya laer nuima taqcawv. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali nae mr maeq-eu jeq mr nar, yawlaeq maqbaw-a, yawcawv maqbaw-a laer marjawv ni aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui, heulof-aer tiqpov paraer naeq mawf mir-a. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 8 lafkhoer, khoerngae buqbaq ler-euq aqda pyaq pyaq-aer uqma uqner yoer-eu mirnae yufluf mae. Pawrluv aqyawf jawrgar le-awr guiqlanq sharnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf khoertav aqlaf bafdav-awr bi taqler-eu mae. Yeqsur-aq, Yeqsur Kali aqyawf nae mr-eu jeq nymr pov-aq, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv nae mr-eu jeq, aqyawf khawf Yeqsur Kali nae kharmr-eu lof-aer mrcaw-eu jeq pyeuf nga. Aqjox mrcaw naeq nga. Aqdui, uqma uqner yoer-eu buqbaq ler laer kur tiq ghaq, buqbaq ler-eu aqda pyaq pyaq jawrgar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-anr guiqlanq sharnaeq-eu mae. Sharnaeq-euq taef maqngeur, aqlaf bafdav-awr nae taqler-awq laer aernae bi taqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawr hawr ngar aqdui tiqnya deuq-aq, Baoq laer aer ngae tiqjawr-aq, nawq-euq aqma laf-anr maqaer, arcar laf-anr maqaer, khoergar jav maqngeur nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq Baoq-anr bi taqler nya mae laer jan baqdanae-euq aqlaf teu-aq, arbar pyeuf-eu nga, danzar pyeuf-eu nga, Baoq bidov lar gharduq, aqdui, Baoq bidov lar gharduq, keuka tiqjeq pyeuf-eu nga, lafzar tiqjeq pyeuf-eu nga. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq gharduq nawr aqcawq khoertav Baoq bidov lar-awr bimawr lar mawf nar, nawr nawq-eu aqlaf nae ya bafdav-awr guiqlanq ya shar naeq-eu arlawq nyir deuq-or. Teubaqdanae nawr hawr ngar heudeuq yasiq nya-eu ngeur nar, nawr mrnya-eu jeq aqdui aqcawq khoertav bi taqler nyani-euq Yeqsur Kali nawq-anr aqkawq biftaq lof-aer nawr mr-awq. Aqdui oeq jeq tiqjeq arlawq, nargawr jeq taqler ni aqcawq-anr aqjox bi keuv nya la aernar, oeq jeq tiqjeq, cirlaef naeq-awr guiqlanq sharnaeq-awq. Aqyawfmaf-anr khoertav, aqdui iqnan aqduimaf taqmeuq lafkhoer maqaer, aqkaqzaq lafkhoer heu hmq-aq mr-eu maqya mawr-a. Aerkhawf dzeurlar ngae ngar tiqpov mawrhaw ma, aqcawq mirtsaq navli deuq arlawq deuq, Malaysia tsawrhaq lafbuiq tsawrhaq deuq zmq-eu mae. Aqyawfmaf aqcawq-anr khoertav guiqlanq sharnaeq ma laer aernar, cir yawshaw tiqjeq yur-awr nae can mae. Dawqtawvluf saevdav maqngeur-a. Aerkhawf aqgeu deuq nar nya laer aernar, heugar deuq-anr saevdav-awr nae aqyawfmaf sawv sawv-aer aqyawfmaf guiqlanq sharnaeq mae. Iqnan aqduimaf narma moe arlawq maqngeur nar cir aqduimaf laef-awr nae-euq aqdui laer nyaef nyaef-euq sawv sawv-aer-euq laefnaeq-awr nae aqduimaf bi taqler nyi gharduq aqyawfmaf-anr heulof-aer janrnaeq mir-a. Tiqpov nav tsawrhaq tiq ghaq nav-eu aqkuir nar nga, aqlaf geuf nya, lafnoer lafma heu geuf nya aernar khawf cir yawshaw maqngeur nar, naqma cir-eu deuq laef-awr nae-euq arlawq, aqduimaf guiqlanq sharnaeq mae. Teugar durni-euq Jarlif lafkhoer khawf boftaq-euq mae. Yaqkov sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 13-anr nae 15 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq nav shaqdui zanqdui dui-eu jeq yadaq luf ta lor. Guiqlanq sharluf-ur. Tsawrhaq tiq ghaq nav laqkhaq caerluf ta lor. Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq luf-ur. Nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq nav narluf gawrluf ta lor. Aqyawf-aq Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq-anr kur-eu tsaq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer nar-eu gawr-eu khoerghaq-anr cirlaef naeq-awr nae, aqyawf-euq gharduq guiqlanq sharnaeq-eu tsaq mae. Jan jan-aer guiqlanq shar-eu jeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bi turlar taef-a. Aqyawf iqbax anr nar, aqyawf iqbax pyaeqnaeq taef-a. Hawsher Jarlif heudeuq lafkhoer khawf, arlawq saqlaq lor taef-aer maqngeur-eu tsawrmawq deuq maqaer, Kalizaq armur haw pyav-eu saqlaq saqma deuq-anr maqaer, aertaq-euq aqkawq biftaq-euq garkawv pyeuf-eu nga. Aqjeq gharduq nga laer, Kalizaq armur tiq ghaq narluf gawrluf nar, aqyawf-aq Kalizaq armur haw pyavluf-eu tsawrhaq deuq-anr kur-awr nae, aqyawf-anr guiqlanq bi sharnaeq-eu tsaq mae. Guiqlanq sharnaeq aryamq lafkhoer, arlawq deuq, nawr cirlaef naeq-awr nae guiqlanq sharnaeq nya-eu mae laer khoerdeuq-anr khawf, iqnan aqduimaf arhu-eu tir yawsaw maqjav. Aerlawkhawf iqnan naqma hawr maqaer, jaghaq pir maqaer, naqma mur-eu heudeuq, heulof ghae-eu, arlawr yamawq, heulof ghae-eu, yur-awr nae laef nar aqduimaf aqcuiv maqgar lar gar dur nya. Khorsaqnav yawmyaq jav nymr-awr de, nawq darcuiv nar nya laf, aqlaf nar nya laf, aqlaf geuf nya laf gawv nar, heudeuq zawr nae laef-awq, laef nar taqler mae laer aerlof dur ni-euq. Iqnan yawmyaq jeq jav. Aernar aqduimaf tiqpov nav zeur nya mir-a lawr, khorsaqnav TV โทรศัพท์ lafkhoer dovlar ngae, aqduimaf heugar jan-awr nae-euq zeur peuq ma-iq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer ngeur jeq maqjan coer paq-aer ghae nga laq? Maqjan coer paq-aer ghae nga laq? Nawr hawr ngar yalaef naeq-awr, Miqyaer-euq dawq nae yalaef naeq-awr, Miqyaer-euq dawq nae aqyawfmaf-anr yangaeq keuv naeq-awr guiqlanq sharnaeq-awr bi taqler-eu teu, arlawr de. Maqkov sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 13 heulof-aer paer taq mae. Aqyawfmaf naef ghawqmyani-anr taedov-awr, nar-eu tsawrhaq ghawqmyani-anr cirlaef naeq-awr lavtaq naeq-euq mae. Or, aqyuif deuq-or, marjawv ni aertaq mir-a. Miqyaer-euq dawq jarlif lafkhoer, uqshoe lof-aer-euq khorsaqnav TV dov maqaer, โทรศัพท์ dov maqaer, aqduimaf zeur nae zmq peuq-eu ma-iq, mawq-awr nae aer-eu gar yur-awr nae zmq peuq-eu ma-iq, aqduimaf ngeur jeq Miqyaer-euq dawq jarlif lafkhoer tiqjawr mqpov mqpar lar-eu sarjax zif duidui-eu tsaq dui dawr duidui-eu Miqyaer-euq dawq aertaq lof-aer maqzmq peuq-aer aqjeq par ghae-eu de. Aqyaer huiq tiqjeq-aq, nawr jan lafkhoer, nawr jan lafkhoer siqnya-awr nae guiqlanq ya sharnaeq-eu tsaq mae. Heu-aq, aqcawq khoertav nargawr jeq bi taqler ni, aqjox bi keuv nya la nar oe jeq ardanq bae-eu pav aqduimaf-anr ghaq heulof-aer parbi naeq mawf mir-a. Aqkar pov, aqdawq yawqpov yawq-aq nyiq pav tiq pav dzer-eu oe jeq par maeqnaeq mawf mir-a. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf.